بهاتنا زبستانê derfetên kar kêm dibin û pêla sermê dest pê dike û gelek maddeyên xwarinê namînin. Lewra xelk neçar dibin ku gelek pêdiviyan dabîn bikin ji bo zivistana xwe bê zehmetî derbas bikin. Ewliya zivistanî em dest heriyê dikin. Em ad İslamî xwe em heriyê dikin, em dexaniya diseyînînin, em mûna xwe zivistanî datînin, em bilgur datînin, em şîra dibirin, em sobê xwe ewliya zivistanî em datîn sobê ardû em datînin ji ber ku wedع teعبانê, mesrûf li ser me giranê, şexîlê me kesek tineyê. Her xwarinê em ser soba ardû çê dikin. Em xwarina xwe çê dikin, em çaya xwe çê dikin, zarokê xwe em haziriya wan û medresa wan dikin, em çekarê me ev. Jin dibêje ku ji ber xezaniyê gelek caran ez û zilamê xwe hevdû aciz dikin ji ber ku pêdiviyên çelle li mala me tuneye. Zivistan ne mazoteke me heyî, ne tişkî me heyî. Em ê gazê bînin, em ê binin şekerê me tune. Em ê çi bînin, em ê binin çaya me tune. Em ne ma ber vê feqîriyan bike. Tew cevser de jî zivistan ser me hat ne mazor jî ne mat qet. Gel me vî tiştî şişkî bîne. Em şewitîn, em şewitîn. Em sibê heyayê barî em dua dikin Rabbê xwe Rabbê me ne mat ber merdikê. û ev jî rehmêl me nakin. Kam kud herin. Em berê xwe bikibekin. والله ام دري مالات ام شوتين قشتين ويل خانيكا والمالا بنار المالي ما بنار بيو وانا انا محتاجه يا هلا ور لهندر بنار زنجين وفقير كشمو وكب شوتين اصل نمن زراج دربيجي اصل خانيه برا ننر برا ببيل مالا بقر بيودعي مالات شوايه ما قي املتي مجد بعد ما نافكر ام رزيل بونوي ام دمالي ام كاسبي رابن ام نرن خوارن تنسر سفري ام ام زلامي قبهب كبن ام بين هبدو سرني لي برداني ام جان كومك عيال ميلك وجبر ما برا ظهر بشارعها كذا وبشولا كذا ام دمالي يدمني ساعات تدبي ام برتين إيه يا ربي ام جي بيدك كان مي باتشتاش كش كبينن يا جمدي ام هندرا دخين ام صوبي داتينين مازوت تنيه كهرباء مشوري فاري في خين وقاطع بتشربو بفصل نكر تشكي في خين زاروك دني هوركين دنيا جمديه ويسا خبطا بيايه سبيحة فاري رجد صدر قدر ناخينا والله ما متشاف يفخدي انا ودع ابويا بزور وهم برورنا انا واجوارتينن ودعنا ودعي بريم فقير بوني كثير بوني كسبات شيء متنيه او بابيان دار موقف 3 ساعات وبدقرتي بشتا خديار حياه فاري كسرتني زارو كيم قشورك خلكي باجاري دربيسيه قالك زحمتي وزوريد بينن تا غوروجي خو دبي زبستانا سقم ده درباس بكن جنا باجاري دربيسيه قلنا حسين راديو دنگي زلال.